Buenas tardes, vamos a empezar con la clase de hoy. Ya hemos llevado todas las reglas de derivadas, por lo tanto vamos a hacer un ejercicio usando la derivada del cociente. Para usar la derivada del cociente voy a recordar que la derivada de f entre g es igual a la derivada del primero por el segundo sin derivar, menos el primero sin derivar por la derivada del segundo entre esa segunda expresión al cuadrado. Usando esta fórmula para hallar la primera derivada, vamos a leer el problema. Calcular la derivada de y respecto de x de la función y igual a 5x menos 2 sobre x al cuadrado más 1. Entonces, calculemos la derivada de y respecto de x, que también se puede escribir como la derivada de y es igual a 5x menos 2 sobre x cuadrado más 1 respecto de x. Derivando esta función respecto de x, sabiendo que esta función y es un cociente de funciones, entonces tendríamos que usar esta fórmula. Usemos la primera derivada la derivada del numerador, 5x menos 2 derivada por x cuadrado más 1 sin derivar, menos el primero sin derivar por la derivada del segundo, dividido entre esa segunda expresión que se encuentra en el denominador al cuadrado. Calculemos la derivada. La derivada de 5x, 5. La derivada de menos 2, 0. 5 por x cuadrado más 1 menos 5x menos 2 por la derivada de x al cuadrado, 2x, más la derivada de 1, 0. Entonces, por 2x dividido entre x cuadrado más 1 todo al cuadrado. Después de hallar la primera derivada, se debe llegar a la mínima expresión. La mínima expresión, 5 por x cuadrado más 5, tendríamos acá 5x al cuadrado más 5, menos, acá también voy a multiplicar 5x menos 2 por 2x, menos, abro paréntesis, 5 por 2, 10 veces x al cuadrado, ¿no es cierto? Menos 2 por 2x menos 4x. Todo dividido entre x cuadrado más 1 todo al cuadrado. Esto es igual, el signo negativo afecta a toda esta expresión. Se escribe como 5x cuadrado más 5 menos 10x cuadrado. Menos por menos da más, 4 veces x. Todo entre x cuadrado más 1 todo al cuadrado. Llegando a la mínima expresión, 5 menos 10 menos 5x al cuadrado más 4x más 5, dividido entre x cuadrado más 1 todo al cuadrado. Esa es la mínima expresión de la primera derivada. Luego, el problema 2 nos dice hallar la primera derivada de la siguiente función. F de x es 3 menos 1 sobre x más 5. Igual voy a usar la derivada del cociente, pero antes tengo que reescribir. Voy a reescribir la función. Entonces, para reescribir la función, voy a restar 3 menos 1 sobre x. El mínimo común del numerador es x dividido, bueno, el denominador es x, 3 por x, 3x, menos 1 dividido entre x más 5, dividido entre 1. Por extremos y medios, esto es igual a 3x menos 1 dividido entre x por x más 5, x cuadrado más 5 veces x. Cuando se tiene la función en su mínima expresión, se aconseja hallar la primera derivada. La primera derivada de la función es igual a la derivada del primero, también la derivada del cociente, ¿no es cierto? La derivada del primero por el segundo sin derivar, menos el primero sin derivar por la derivada del segundo, x cuadrado más 5x derivada. Todo dividido entre x al cuadrado más 5x al cuadrado. Esto es igual a la derivada de 3x, 3, la derivada de menos 1, 0. 3 por x cuadrado más 5 veces x menos 3 veces x menos 1 por la derivada de esta expresión será la derivada de x al cuadrado 2x más la derivada de 5x, 5. 2x más 5.
todo dividido entre x cuadrado más 5 veces x todo al cuadrado. Finalmente, para llegar a la mínima expresión, 3 por este factor, 3x cuadrado más 15x, menos, se abre paréntesis, este factor por este otro factor, 3x por 2x más 5, 6x cuadrado más 15x. 3 por 2, 6x cuadrado, 3 por 5, 15x. Menos 1 por toda esta expresión, menos 2x menos 5. Como este signo negativo afecta a toda esta expresión, entonces vamos a hallar la mínima expresión. 3x cuadrado más 15x menos 6 veces x al cuadrado. Ahora acá, 15x menos 2x, 13x. 13x con su signo negativo, más por menos, menos 13x, menos por menos, más 5, todo entre x al cuadrado, más 5 veces x, todo al cuadrado. Llegando a la mínima expresión, 3 menos 6, x, todo x al cuadrado, sería menos 3x al cuadrado. 15 menos 13, 2 veces x, más 5, todo dividido entre x al cuadrado, más 5 veces x, todo al cuadrado. Esa es la mínima expresión de la primera derivada. Muchas gracias.